Monggo dipilih suarane, monggo dipilih suarane. Ini satu yang bening, yang kristal. Ini warung gebek. Ini sireng. Itu Petro. Nah, ini Diem. Dogang. Bagok. Ini Karwo. Jarwo. Irama mana yang bagus ya? Hanya sekedar koleksi aja, tahan sehari ya. Ini koleksinya, sang istri. nya bapak. Gong blur. Ayo, Gong nguni. Video kok sulit sih, Kang? yang penting lah jamu karo pakane to Ini bukan rekayasa ini Ibu. Kertoguno Mega suara itu kalau dipadukan Ternyata Luar biasa Untuk lakpet juga bagus ternyata. Tuh, nah. Nah. memang perpaduan atau persamaan atau seduluran itu cakep, bro. apa memendase seta seta nyuting pusing ini perjalanan dan pengalaman saya yang mungkin kalau nggak salah ini ini yang pertama ini kandang bikinan saya sendiri ya mungkin ini dari tahun berapa ini Sunan Gunung Jati ini nakula dari makam Sunan Sunan Muria ya. Mungkin ini dari Sunan Kudus. Ini Bima dari Sunan Kalijaga. Ini Punta Dewa dari Sunan Derajat. Ini ini sun, makam Sunan Gresgiri, hmm, ini ya. Ini yang kuberi nama Krishna ini dari makam sunan Bonang. Ini dari Ini yang kuberi nama Surya Ini dari makam sunan uh, Ini dari makam sunan Mana ya Ini yang kuberi nama ini dari makam Sunan Ampel, kayaknya kalau ya, oh ya, Ampel ini dari makam Sunan Ampel yang kuberi nama Brahma, ini dari makam Sunan Giri yang kuberi nama uh, Wisnu. Oh, uh, Gresik kok Giri Gresik Peru uh, ini saya dapat tahun dari tahun. 2011 nah habis dapat ini saya ke Gunung Jati 2012 dan seterusnya uh, Sunan Kudus 2013 bersamaan dengan Sunan Muriah ini makam Sunan Muria. 2014 saya dapat dari makam Kalijaga bersama dengan Sunan Derajat ini. Ya, ini. Nah, ini baru ini termasuknya di bawahnya ya. Oh, ini bareng ya. Ini Sunan Gresik bersama ini. Ini hampir bareng. 2011 2011 terus 2011 2012 2012 2012 13 13 dan ini yang terakhir dari Sunan Derajat 2015 akhirnya saya menjadi pengelana keliling jagat ini ceritanya begitu ini cerita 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 awalnya begitu nah kalau terus saya berkenal dengan palsi ya palsi tetap ya berkenal dengan palsi bersaudara dengan palsi dan akhirnya kita bersama menjalin selatu rohmi dan membesarkan keperkututan bersama palsi dan masih banyak kita yang ada ini Pak Depokan Kalijaga ini sedulur saya juga PPK sedulur saya juga dan Gapura juga sedulur saya juga bersama Pai ya Pai perkutut alam Indonesia ya sedulur saya juga dan terutama nggak buang inilah yang membesarkan saya juga salah satunya perkutut eh, pecinta perkutut lokal Lampung. Nah sejarah itu. Nah dari situ ini yang pertama saya pelihara. Dari tahun 2007 Eh Ya 2007 2006 Ya bener ini 2007 bagong 2007 ya Mak hmm. Ya dari tahun 2007 2007 2008, 2008, 2008. Uh, 2009 Eh enggak ini 2008 bareng ya Kalau Gareng sama Peter itu bareng ya Iya hmm. ini di 2008 juga Ini 2007 nya uh, Akhir gitu ya Itu sejarah pertama-pertama perjalanan dan akhirnya sampai titik sekarang bisa bertemu sodulur bisa bertemu semuanya itu. Nah, nah. ini dan ini awal masuk di Lampung Barat ini salah satunya yang diberi nama Loso ini ya Loso ini yang pertama hasil jarwo. Ini hasil jarwo pertama kali jarwo sutrek atau dapat ini yang ku beri nama vektor atau surung derajat ya. Nah, ayo, nah itu surung derajat. Nah, nah terus ini hasil karya teman saya bersama teman-teman dari Kaswi yang didapatkan oleh mbah saya sendiri mbah min dan ini hasil dari Lampung Barat kutut ireng uh, kurang lebih sekitar tahun 2016-an lah 2017 ini. Ya, ini sireng, ini dapat di Giham Lampung Barat bersama kutut putih bersamaan. Ini. Ini koleksi-koleksi saya yang lama intinya yang lama ya. Nah, itu vektor. Tuh, bisa didengerin suaranya. Nah, Ya udah gitu dulu ya untuk sedulur semua bagi sedulur pecinta perkutut lokal seluruh Indonesia mungkin tak akan lupa dan tak, tak akan uh, tak akan melupakan mungkin ya jasa-jasanya dari Palsi ya intinya penyatuan Nusantara tadinya dari Palsi nah, Palsi uh, itu. Nah terus. Kalau Lampung sendiri, ya, saya bersama pecinta perkutut lokal Lampung, ya begitulah sejarahnya dulu. Cukup sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.